Bora da bawb! Reit, ydych chi'n barod I ganu a dawnsio fo fi? Da iawn. Wel, heddiw, da ni'n mynd I ganu am bobl sy'n helpu. Da ni'n mynd I sôn am y person Lollipop, Doctor, Heddwas a Diffoddwr Tân. Ond cyn I ni ddechrau, os gynnwch chi wisgoedd un o'r bobl yna yn y tŷ? Wel, os oes gynnwch chi rhyw siaced wen fel doctor, stethoscope, helmed, heddwas, unrhyw beth, ewch I lôn rwan, iawn? A ma gen I rhywbeth yma hyn. Drychwch. Helmed Diffoddwr Tân. Wel, dwi'n edrych y bar trwy'n dydw. Felly, 1, 2, 3, ffwr â ni. Amser deffro, dewch I ddawnsio. Ar y traed! Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Ac yn ôl fan hyn. Mae llawer o bobl yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi, Pwy di wan? dwi'n eich helpu chi I groesi'r ffordd. Ac mae gen I ffôn a chylch ar y top. Ydych chi yn gwybod pwy ydw I? Ie, y person Lollipop. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Ac yn ôl! Mae llawer o bobl yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi, Pan da chi mewn poen neu'n teimlo'n sal, dwi'n rhoi moddion neu fandais I chi. Dwi'n eich helpu chi deimlo'n well, ie dyna chi, doctor ydw I. mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Da iawn bawb. Mae llawer o bobl yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi, Cadw pawb yn ddiogel a saff. Ie, dyna ydi fy swydd I. Ac mae gen I wisg arbennig iawn. Ie, Heddwas ydw I. mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Mae llawer o bobl yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A Ma' 'na wyddoch un ar chi, ôl. Mae ngwaith ni yn bwysig iawn. Pan mae'r larwm yn seinio I ffwrdd â fi I achub y dydd yn yr injan bwch. Diffodd Tân yw fy ngwaith I. Mae llawer o bobl yn ein helpu ni ar y stryd neu yn y tŷ. Ac yn ôl. Mae llawer o bobl yn ein helpu, ond pwy sydd yn ein helpu? A wyddoch chi, Da iawn bawb! Oedd a ddawnsio gwych yn fan'na. Ac wrth gwrs, diolch yn fawr iawn i'r holl bobl sydd yn helpu ni bob dydd. Dewch yn ôl I ddawnsio fory, I ddeffro'n iawn ar ôl codi o'r gwely. Ta-ra!